Okay, good ba? Huwag mo lang cameraman dyan. 1-0, score. Labang sa kaliwa ha. Salitan mag-score. Labang dito. Pasa! Bigat. Push yung kamay mo para na ano ng video. Yan. All one. Yan. Pakashoot pa! Pakashoot! Wala. Wala lang sir. The Contractor Bong. Pwede na. Dalawa na eh. Pwede na. Pwede na. Sold na. Kadalawa na. Ito! Tapusin na kagad! Yun! Kung makalaro na kami, makauwi na. Makauwi na tayo. Laro pa. Nakashoot! Dito, baba! Tira dul, dos! Bola! Tira dos! Tira dos, Idol! Ito na! Ano? Dos na, dos. Skor bang uno lang. Ito. Sige, baba! Solve na ako. Ha? Solve na ako. Kaya nga, solve na. Ayos na, puro tahanin lang. Bukas pa, bukas, Idol. Balik pa kayo. Tira, open ka na. Oh, may barako siya. Tara! Sige, diretso! Bang! Tira doon! Bang. Oh! May map doon na magbasa ka tubig. Tira dos! Dos, engineer! Tira dos, tira! Bang! Ayaw tumira. Tira ba? Libre. Libre ka na, banat na! Goal. Tira dos! Ay! Ganda ng ano, parang si ano, siguro. Parehas. Parehas, 4. Tira dos, dong! Dos ba dos? Maraming arte. Habis!
Symbol, symbol. Nagburuton man. Sama magpatuyo ng pawis. Palit ka muna dun. Tirados! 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 Hapon ba? Ano ba? Balik ko dito! Pasukan! Tirados! Wala mo rin. Habis na! Old four? Ilan? Puro pa? Ayos ah! Dagan mo na para tapos na. Pata channel! Mahina yung signal! Mahina yung signal! Ipat muna sa drama. Drama muna. Drama muna! Drama! Drama muna. Wala mo makiscore eh. Tira! Yun lang. Ayaw magtitira ng bata mo ngayon. Mahihain ah. Tirados to! Sa'yo na, Min! Sige! Puro uno kasi banat nila eh. Kinalawi, triple. Oh, dito libre! Libre, libre sa kalaban. Tirados! Tirados! Banat dos. Tirados! Engineer! Yan. Sige! Sa'yo na, balag na! Ayaw tumira ng dos. Sana ka, ano ka malungkot? Yan! Tira na! Yun! Mahiya pa si engineer ah. Tira dong, dong! Murag jamuran pa, jamuran. Patuloy sa action muna. Yun! Yun oh. At least gumalaw na. Gumalaw na signal. Ayos ang signal. Yun! Sinagot ni bro. Dalawa kayo dyan, dalawa kayo. Ho! Sige! At sa tayo, muna, kuha nyo. Di, habis na, di! Tirito! Tirados dong! Puro Tira na Tira lang. kuya, dos! Practice sila ng mga passing eh, no? Puro passing. Hindi ba? Alina, hindi nakita yung pasa sa'yo na. Walang ilaw. Naano ako, may tinignan ako eh. Sunod na pala yung bola. Hindi ako nawala yung focus ko eh. Oo, saan yan? Pagka madilim, kitang-kita yung pagka maliwanag. Meron ako tinignan lang ako, napatayin ako sa dito ba't na eh. Gitna! Tres! Suso, tira, tira dong! Tira dos! Tira ulit! Iwalay, iwalay! 3 seconds.
Layo ka naman pala eh. 1-5. Ayan, parehas na naman. Balance na lang. Kaisa ka na? Oo. Kakadalawa na? Isang lang. Nice na yun. Bigyan natin yung mga iba eh. Mga iba nakatatlo na eh. Bigyan pa natin ba? Oo, Diba? mabait tayo. Okay tayo eh. Oo, kamera. Hindi rin tayo maglaro eh. Oo, isa. 1 point. Oo, lamang na. Meron na. Okay, pasa mo lang. Yun. Oh. Ay, tira, pasa. Lamang na. Oh, pasa. Pasa mo lang para di masyad. 7. Pasa! Pasa! Okay, pasa! Pasa! Oh, pasa! Pasa pa rin! Pasa, oh. Oh, Grabing pasa yan ha. Wala na shot, pasa lahat. Barako dito, Sir. Barako. Yun, 3. Barako. Sige, barako yan. Ayun. Pasa lang, pasa. Pasa! Pasa. Pasa! Oh, pasa pa rin, pasa. Pasa lang. Oh, pasa. Huwag magsiat, pasa lang. Lakas mo! Oh, 9-0. 9-6, tatlo. Pasa lang, huwag na tumira. Ayun. Huwag na tumira. Brag, ba't ganon? Oh, pasa! Pasa. Pasa! Sige, pasa pa. Sige, pasa pa. 7! Pasa lang, pasa. Huwag na tumira. Pasa, oh. Pasa pa. Oh. Okay, pasa! Pasa lang. Pasa! Ayun. Oh, isa. Maingay ang meron ha. Sana lang, isa! 9-8. Isa na lang, aalis na oh. Wala tumira. Pasa lang. Pasa pa, pasa. Oh, pasa. Asan ka nila? Oh, pasa. Oh, kailangan ng pasa. Pina-score, kailangan. Press. Pasa. Yo, change. Change! Chase. 08. 13 minutes. Bilis lang yung sa amin, no? Sa amin Barako ba? muna kayo, para pasa Matagal. lang ng pasa. Bilis. Yung sinundan nito. Barako dito, kape. Oh, pasa pa. Sige. May barako pa dito. Score! Ano score? Dito. Pasa lang. Yung kailangan mag-ayat. Nakashoot? 11-9. Pasa pa. Sige. Kailangan ng barako para pampasa. Oh, barako muna. Oh, pasa. Huwag na tumira. Kailangan tumira. Puro baldog. Pasa pa. Huwag na tumira. Ano yung malita? Sana lang, isa. Okay. Pag grabe naman yun. Brad, kaway-kaway naman dyan. 10. Tingin sa camera naman dyan. 13-10. Autofocus yun. Autofocus pa siya. Wrong pass. Ganda ba yun o nag-bike?
Magbarako muna kayo. Barako. Barako 155. 11, 13. Ganyan yung tubig ko. Dito magbarako, dito barako. Barako na rin. Hoy, ipasa mo lang, hindi na kailangan na siya. Lakay. Sa'yo to. Basa! Oo. Basa na ulit! Dari barako ba? Barako, dari. Barako. Binasa ng barako. Pumasok na. Isa na lang, isa. Traveling. Labas mo na, labas. Tira yung barako. Dawa tulog din. Barako. 155. Buti kung may duty ako ngayon. Iinom ako. Yun. Walang duty. Standby muna, walang duty. Nakadisil. Basa lang. Nice bro. Basa. Aywa. Boss, medyo naharangan yung ating Parehas. Sorry. Focus. Naka-auto-focus tayo. Sorry. Basa mo na, basa. Oh, pasa. Basa rin. Oh. Barako dito, para malakas. Tira naman ba? Tira naman. Tira barako. Barako. Pumasok. Score. 14, Tira, barako. Nice bro. Ang lupit naman ni Pasukal. Kaway naman dyan. Kaway. Parehas, 4. Isa. Bal. Engineer. Tay. Tira Tris. Dito, Tris. O, tira Tris. Barako, pasa pa. Naman. Lalaman na sila. Engineer, kaway naman oh. Oh. Hindi tayo. Atokin. Parehas, 4. Huli na ito. Pareha 14. 14. Wala pala eh. Sige. Pasa lang. Pasa lang. Oo. Pasa lang. Deng, lumuwa. Pasa. Tris. Pasa lang, pasa. Milo. Pasa lang. Pasa lang. Pasa. Pasa. At sinira. Pasa pa. Dito mo na, barako. Pasa. Pasa pa. Pasa. Dito mo ulit. Pasa pa ulit. Pasa. Pasa lang, pasa. Hindi kailangan ng score, pasa lang. Lumuwa. Dapat din pala pag walang asukal. Mas maganda yung walang asukal. Pure ba no? Magbarako muna kayo, magbarako. Pag nasanay ka sa walang asukal, ayos yun. Kasi Bakit tinawag ng barako? barako kasi yung barako yung kape. Yung nilalaga muna. Hindi sinasama yung ano. Dito na dong, pasa dong. Hindi sinasama yung kape talaga. Pinapakulong lang yun. Matapang yun. Barako, hindi ka makatulong. Pasa. Tama. Dos. 6-5.
6-5 na, 6-5. Brad, sino susunod dyan? Ayun na nga, makauwi na tayo. Laro pa lang tayo, makauwi na. Labanan nyo sila, pre. Oo, kami, oo. Labanan nyo sila. Oo. Maganda na kayo. Sino bang 5 dyan na hindi pa nakalaro? Maganda na. Tayo na lang nandito, Brad eh. Tayo matutulog. Oh, Barako, Barako. Pasa. Pasa lang, pasa. Kamay na magtira. Pasa lang. 17. Papalitan na yung scorer na yun. Yung plastic sana. Pasa lang. Hindi na kailangan mag-score. Pasa! Pasa, o pasa. Dito na. Dalawa. Pasa ba, pasa. Gana, lumabas na eh. Oh, umilaw. Kung kinuha niya bola. Kitang-kita sa umilaw na. Ano ba? 21 minutes. Mga banat, autofocus tayo mga kaibigan. Kasi pag hindi auto-focus, parang Tira! nag-blur siya. Pasa lang. Mama. Yun, no? Pasa pala yun. 7-6. Eh. Apat na lang. Isa lang, isa pa lang. Isa pa. 7-6. Autofocus tayo, autofocus. Uy. Good yan. Pasa lang. Oh, pasa. Pasa ulit. Pasa. Pasa ba? Oh, Barako, para malakas. 155. 155, pag malakasan. Dalawang dos lang yan. Eh! Tira dos. Plus Barako. Oh! Pasa! Lalit talaga. All. Parehas, 7. Pasa lang ha, pasa lang. Pasa lang. Barako. Pasa lang muna. Para na? Itong pinakamatibay sa lahat yan. Kasi batang umuwi na. Umuwi na. At maglalaba pa raw ng medyas. Pagkatapos siyempre. Oh, magbarako muna kayo para malakas. Last score na lang last 4 points na lang. Eight, 7. Hindi, baba! Next one. Parehas. Parehas ulit. Barako ulit. Yun oh. Para hindi atokin, mag-inom kayo naman ako. Ayan na, kinalabaw na ni Engineer oh. Pinwersa na. Engineer, kaway-kaway naman oh. Oy. Bang! Masa! Pagalitan tayo bro. Shooter yan. Tira yan. Oops. Game ball. Bang! Game ball. Ball, oh. Pasok! Sino lang gusto maglaro? Pasok! Galaro tayo ron. Uwi na kami. Pasok! Sino gusto maglaro? Laro ba tayo? Oh, tara, isa na lang. 5 dito sa kabila, 5 sa kabila. Okay.